Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala hajan nabil karim nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi azmain wa man tabi'ahum bi isanin ilayhim kama qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'anlakum tattaqun Wa qala Allahu ta'ala aidun Syahru Ramadana unjila fi quran hudal linnas wal bayyinati min huda wal furqan. Shadaqallah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man soma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufirallahu ma min jambi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufirallahu ma taqaddama min jami. Shadaqallah wa shadaqa Rasulullah nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Ayyuhal ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fajal muttaqun. Seluruh penghambaan hanya milik Allah, hanya kepada Allah lah kita mohon ampun, bersyukur kepada Allah. Di bulan Ramadan ini, kita bisa dipertemukan, yaitu bulan yang sangat mulia, bulan yang sangat berkah, bulan penuh ampunan, bulan yang sangat dirindukan oleh muslimin dan muslimat. Salawat serta salam kita harus limpahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya, kepada sahabatnya dan kepada seluruh pengikutnya yang selalu istiqomah yang mengikuti risalah perjuangannya. Hadirin wa himakumullah, pemirsa TV Irsaduna TV. Kita berjumpa lagi yaitu dalam tausiah kultum ini saya akan menyampaikan tema bagaimana tentang syirah saum, syirah puasa dan bagaimana juga kita dengan mengenal ilmu fikih saum. Yang pertama Allah berfirman di dalam surat Al-Baqarah ayat 183. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang artinya wahai orang-orang yang beriman diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Makna ayat ini bahwa Allah menginformasikan puasa itu atau saum bukan yang pertama syariatnya Nabi kita Muhammad SAW. Alaihi Wasallam tapi itu syariatnya orang-orang terdahulu, sesuai dengan keterangan di dalam Al-Quran. Siapa orang-orang terdahulu ini? Yaitu, tentunya para nabi dan para rasul. Untuk itu, bagaimana keterangannya? Orang-orang terdahulu dalam menjalankan ibadah saum di dalam bukunya Imam Al-Qurtubi, bahwa saum atau puasa yang pertama dijalankan syariatnya oleh Nabi Adam. Nah, Nabi Adam ini dalam menjalankan syariat Islam atau menjalankan ibadah saum, ya, ibadah puasa ini di dalam satu bulan tiga hari. Kemudian masaknya Nabi Idris juga sama menjalankan ibadah saum. Bagaimana syariatnya? Nabi Idris menjalankan ibadah saum, yaitu semenjak subuh kemudian bukanya pas mendengar ajan. Dan juga selanjutnya Nabi Nuh, beliau juga menjalankan ibadah saum atau ibadah puasa ini, yaitu Nabi Nuh semenjak diberikan oleh Allah musibah Atas umat-umat yang menolak atas dakwah Nabi Nuh, dan Nabi Nuh dengan pengikut-pengikutnya kemudian naik perahu, dan setelah itu pun, setelah mendarat, menemukan daratan dari kafalnya, Nabi Nuh bersyukur melakukan ibadah Shaum dan selanjutnya yaitu keterangan Nabi Musa kemudian Nabi Daud menjalankan sama ibadah saum selama 40 hari dan selanjutnya umat Islam pun dengan disyariatkan oleh nabinya yaitu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat perintah puasa dari Allah yaitu sekitar tahun 624 Masehi <tuh> bertepatan dengan tahun kedua Hijriah yaitu pada tanggal 10 Saban hari Senin. Puasa apakah itu yaitu puasa Ramadan. Waktu Nabi mendapat perintah dari Allah yaitu sejak hari Senin tanggal 10 Saban tahun kedua Hijriah dan turunlah turunlah ayat-ayat Al-Qur'an yaitu di dalam ayat Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 183 A'udzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam Kama kutiba alallazina min Yang artinya wahai orang-orang yang beriman diwajibkan atas kamu untuk berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang sebelum kamu supaya kamu bertakwa. Syariat saum ini dijalankan oleh Rasulullah yaitu di tahun kedua Hijriah sampailah kepada kita yaitu tahun 1446 Hijriah dan Alhamdulillah bagi umatnya Nabi Muhammad kita selaku muslim dipertemukan lagi dengan bulan syawm ini karena di dalam padilah-padilah syawm Ramadan ini banyak sekali. Di dalam hadis Rasulullah bersabda, Man imanan wahdi syaban, ma Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan keimanan dan mengharap pahala dari Allah, Allah akan mengampuni dosa-dosa yang lain. Kemudian juga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man koma romadona, imanan wahdi syaban, Barang siapa yang kiam, barang siapa yang sholat malam dengan keimanan dan mengharap pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan mengampuni dosa-dosanya yang lalu tentunya dua hadis ini perlu kita ikuti karena janji Allah dan janji Rasulullah itu pasti karena bulan puasa yang penuh berkah ini bulan yang penuh magfirah ini Allah akan menggugurkan dosa-dosa umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Masyiral muslimin rahimakumullah wa jumratul mu'minin. Pemirsa Irsaduna TV, tentunya kita sebagai muslim dan muslimah, marilah kita bersyukur kepada Allah diberikan kesehatan, keimanan, dan juga hari ini di bulan yang penuh berkah ini, bulan Ramadan. Jangan disia-siakan, karena makna Ramadan ini, yaitu merupakan pembakaran. Makna Ramadan ini juga sebagai bulan tarbiyah, bulan pendidikan, dan makna Ramadan ini yaitu sebagai bulan pembebasan. Bagaimana cara mengisinya di bulan Ramadan ini? Ibadah rutinitas tahunan ini perlu kita isi dengan amalan-amalan yang bermanfaat, supaya amal ibadah saum kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah amalan-amalan itu? Yang pertama, tentunya kita berniat di pagi hari ini dengan husu, dengan hikmat, yaitu melaksanakan ibadah sahur, melakukan sahur. Sahur ini menjadikan satu sunnah rasul, sehingga ibadah puasa kita menjadi berkah, dan Rasulullah bersabda di dalam sahur ini ada keberkahan. Selanjutnya, kita pun di dalam melaksanakan ibadah keseharian ini pagi dan siangnya tidak perlu bermalas-malasan. Apakah cara mengisinya ini dengan amalan sehingga ibadah puasa kita itu berlipat-lipat ganda dan banyak melakukan yaitu membaca Al-Quran, kemudian tadarus Al-Quran, tadabur Al-Quran, kajian ilmu-ilmu Islam, dan juga bisa kita melakukan kesosialan, yaitu melakukan impak dan sodakoh. Tentunya lebih besar amal-amalnya di bulan yang penuh berkah ini. Dan selanjutnya di malam hari pun, kita diperintahkan menjadi sunnah mu'akad, yaitu melakukan ibadah sholat terawih. Nah, ibadah sholat terawih ini pun merupakan kekuatan umat Islam sehingga ibadah sahur kita tambah sempurna lagi. Jangan ditinggalkan ibadah terawih ini bagi mereka yang melakukan puasa di siang hari. Dan berikutnya kita pun disunahkan untuk iptor jamai melakukan berbuka secara bersama. Pemirsa Irsaduna TV Rohimakumullah Amalan apalagi di bulan Ramadan sehingga ibadah syaum kita supaya lebih sempurna lagi yaitu menghadapi pertengahan bulan mulai masuk 15, 16, 17 Ramadan Allah menurunkan kitabnya, yaitu yang disebut Malam Nunjul Quran. Ini pun menjadi bulan Ramadan sehingga bulan yang banyak hikmah buat umat Islam. Dan juga kita berharap dipertemukan yaitu di bulan Ramadan itu dengan Malam Laylatul Qadar. Sebagaimana Allah berfirman di dalam surat Al-Qadar, A'udzubillah minasyaitanirrojim, Bismillahirrohmanirrohim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adara kama lailatul qadr. Lailatul qadri khairu min al-fishah, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla ilfajar. Raihlah puasa dengan adanya malam Lailatul Qadar, yaitu malam yang sangat mulia. Bagaimana mulianya malam yang disebut malam seribu bulan. Allah menurunkan para malaikatnya sehingga bumi menjadi berkah. Dan Allah pun mengampuni semua dosa-dosanya, makhluknya yang ada di bumi. Sehingga hasil puasa kita nanti menjelang idul fitri menjadi orang yang fitroh, menjadi orang yang bersih dari seluruh ampunan-ampunan dosa-dosa kita dibersihkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah, pemirsa, marilah kita sama-sama bersyukur lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah diberikan aman, nyaman, kesempatan, kemudian juga diberikan oleh Allah kesehatan, kita jalankan Ramadan ini dengan penuh amalan yang sempurna, supaya kita nanti di akhir Ramadan mendapat kebahagiaan dengan predikat takwa dan tiada lain orang-orang yang bertakwalah yang akan mengisi surganya Allah Subhanahu wa taala. Demikian dari saya mudah-mudahan bisa bermanfaat mobil khusus wasiat kepribadi saya sendiri dan umumnya kepada muslimin wal muslimat. Mari kita makmurkan masjid-masjid kita Mari kita hidupkan ibadah-ibadah malam kita. Kita bersama-sama secara jum'iah bahwa ibadah Ramadan ini kesempatan, kebahagiaan bagi orang-orang muslim dan muslimat. Ramadan ini pun nanti akan meninggalkan kita. Untuk itu, ini momentum yang tepat sekali bahwa Ramadan yang penuh berkah, penuh maghfirah dan penuh rahmat yang akan menjadikan natijah kita di Yaumil Mashar di hadapan Allah sebagai penggugur dosa-dosa kita jangan ditunda-tunda lagi. Mari kita terus rajin ibadah kepada Allah siangnya malamnya dan laksanakanlah juga sholat-sholat wajib dengan tertib, sholat-sholat rawatibnya dengan sempurna qobliyah dan ba'diyah, dan juga jangan ditinggalkan yaitu sholat nafilah ibadah-ibadah tambahan sholat tahajudnya demikian dari saya adanallahu wa ajmain wa apu ila bisa hak yang benar yang hak datangnya dari Allah yang salah dari saya sendiri Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh